Ныр цалдӕр азы дӕргъы Новогеоргиевскӕйы хъӕуы цӕрджытӕ ӕнӕдонӕй тыхсынц. Хуымӕтӕджы нӕ, бирӕ азты дӕргъы цы донгуырӕн куыстуатӕй пайда кодтой, уый заууат уавӕрмӕ ӕрцыд. Ӕрӕджы хъӕуы райдыдтой аразын ног донгуырӕн куыстуат. Куыстытӕ ӕххӕстгӕнджытӕ пайда кӕнынц нырыккон кусӕнгӕрзтӕй. Хъӕуы цӕрджытӕм дон ӕнӕкъуылымпытӕй кӕд ракӕлдзӕн, уый тыххӕй Гӕззаты Зӕринӕ радзурдзӕн. Ацы донгуырӕн куыстуат сарӕзтой ивгъуыд ӕнусы ӕстайӕм азты. Ӕнӕкъуылымпы куыстӕн ын 15 азы снысан кодтой, фӕлӕ 40 азы фаг сси. Фӕстаг ӕртӕ-цыппар азы йӕ архайд къуылымпы кодта, афтӕмӕй-иу Степная уынджы 40 хӕдзарӕй фылдӕр ӕнӕдонӕй аззадысты. Селу Новогеоргиевску требуется примерно 1205 кубов в сутки. Но в зимнее время, конечно, меньше, а в настоящее время 1205. Две скважины, есть еще одна западная и одна вот эта. И, естественно, резко не хватает примерно половину количества воды. Она рассчитана на 25 кубов, вот эта старая скважина, и та тоже на 25 кубов в час. Это примерно 625 в сутки. И представьте себе, одна только работает, значит, наполовину только хватает. Августы кӕрон хъӕуы райдыдтой къахын ноджы ног донгуырӕн. Ӕппӕт хъӕугӕ кусӕнгӕрзтӕ бацӕттӕ кодтой, ӕрбаластой хъӕугӕ ӕрмӕджытӕ, хӕтӕлтӕ, донцъирӕнгӕрзтӕ, электрон телтӕ ӕмӕ хынцӕг. Донгуырӕн уыдзӕн 100 метры арфӕн. 100 метров до второго водоносного горизонта. Первый с 7 метров начинается, но это грунтовые воды. А потом через 52 метра начинается следующий водоносный горизонт, питьевой. Вот с 52 метра и до 100 метров в этом месте мы разместим вот такого типа фильтра. Население бывает по несколько дней, по 4 дня без воды. Мы организовываем подвоз. Уже несколько лет эта проблема. И вот сейчас нашли там, средства, чтобы решить ее благодаря вот администрации районной. Куыстытӕ фӕнд кӕнынц мӕй ӕмӕ ӕрдӕджы ӕмгъуыдмӕ баххӕст кӕнын. Новогеоргиевскӕйы хъӕуы цӕрджыты бон уыдзӕн сыгъдӕг ӕмӕ хӕрзхъӕд донӕй пайда кӕнын. Гӕззаты Зӕринӕ, Цъӕхилты Лидия, Гаглойты Артур, Ирыстоны хабӕрттӕ.